Nyob zoo na, nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Kuv tus me tub wb tuaj mus saib kuv qhov tej laug xeeb seb nws yuav hlob tiag tiag li ntawm peb na. Peb nyob lub roob siab siab tag zog li na, ces yuav hlob tshaj plaws. Mus seb kuv cov laug xeeb puas tau tuaj na. Ub, ntshe kuv cov laug xeeb tuaj tsis tau li pob. Twb los nag loj kawg ob peb hnub ob peb hmo no ua cas loj tsis tau li ne. Tsam nws tsis tuaj lawm xwb. Saib na, kuv cov laug xeeb, ub, tsis tuaj li sav, tuaj qhov tsob qhov tsob xwb os lawm. Ntshe yuav tsis tau noj pob. Saib na, kuv qhov teb laug xeeb ces npaum li no xwb. Muaj 12 tug ntswg xwb tab sis mas ua cas tsis tuaj zoo li. Cov laug xeeb no ces yog cov es kuv tsis yog ua cas yuav los cog xwb ces tsis yog kuv pais yuav, kuv tus thaub pais ces kuv kom kuv tus thaub nws pab yuav los xwb ces tuaj zoo li no xwb os lawm, tsis tau noj li os. Ces peb saib cov tom no, cov tom no yog, peb tom no me, tom no yog, tuaj qhov tsob. Cov no yog niam ntxawm cov na, niam ntxawm yeej cov, nws cog ub cog no ntawd na yom. Tab kuj tsis tau tuaj li thiab, ntshe cov av no nws tsis zoo pob. Cov no nws cog ub cog no tab sis mas kuv tsis paub tias nws cog dab tsi thiab tab sis mas, o, ib tug ntswg tag cog li no na tsis tuaj li thiab. Yuav ua cas li tiag. Pob kws na, tim no yog lub tuam laj tsua nquab lawv hais na. Tuam laj tsua nquab uas nyob rau lawv hais tias lub tuam laj tsua nquab siab siab no na yom. Es lawv tham tham dab neeg txog tuam leej kuab lawm na. Kuv xij mloog mloog tuam leej kuab lawv cov dab neeg thiab. Ub, nyuj no pob kws tag. Sim na, pob kws no, cov pob kws no pob kws Hmoob pob kws dawb xwb na. Ces kuv coj nej pais saib cov pob kws nplaum nyob hauv no. No na, no yog daim teb dib uas kuv cog ib na, nws tuaj tsawg tsawg tab sis mas kuv yuav ntais pob kws no pais ua noj. Ntais pob kws ntawm no na. No na, kuv ntais pob kws pais hau noj. Cov no cov pob kws ob hnub kuv tuaj cog ib os, twb loj loj li ntawm no tab sis mas kuv noj tsis tau lawm ces lawv twb ntais ntais mus noj lawm. No na. Ntais lub no thiab. Loj tag zog na, cov no yog pob kws nplaum na. Ntais tsawg tsawg xwb, vim tias kuv twb tsis ev kawm tuaj ne, ces kuv ntais tsawg xwb na. Ces kuv ntais npaum li no xwb na, tsawg tsawg xwb os. Kuv nce puag hauv no los, lub hav no ces peb muab cog dib tag tab sis mas dej loj loj dej kuav ib co ntawm no lawm. Cov no los xeeb na. No ces peb yuav yub liag ob hnub ib. Tej no ces peb cog qhiav yoo pes yas li ntawm no tau noj xwb. Tab qhov no yog kuv niam li os, kuv li nyob puag sab tod lawm na. Ces los pais tsev xwb. Kuv cov ub no tsis tuaj li os, tuaj qho qho yam xwb na. Cov taum no peb twb muab dej noj tag lawm. Ub, nce nrad los mas sab tiag tiag li os. Cov pob kws no muaj yog, ua yus, tsis poob tag thiab. Rau xya lub xwb na cov pob kws no na. Kuv tus me ab nrhiav tsis pom kuv. Nws nyob ntawm tiaj ntawd, kuv pais phov kwj ha nws tsis pom kuv, nws los ntawd na. Los, los pais tsev, peb pob kws koj noj. Los, los, los. Pob kws ne. Peb nyob tuam laj tsua nquab no ces lub neej nyob tau khib nyiab li no na. Khib nyiab tshaj plaws li, tuam laj tsua nquab nyob tiag kiag tim no xwb. Ntxeev hlo nraud ces sib nyab laj nkaus xwb. Tsis pais na, koj pais tsev na. Pais, pais tsev os, pab. Pab. Txog tsev lawm na. Laib npaum li no xwb, khuv xim ua noj tsis tau laib. Ua tsaug nej txhua leej txhua tus caum caum saib saib kuv na. Thov nej pab txhawb nqa thiab.